Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Webes na pagkaaldaw sa Indogabos. Padingnal nag-feedback patabi pakibawas-bawas pa. Yan, kulang so. Yan, pwede na, yan. Maray na Webes, petsa 5 na ngunyan kan Mayo taon 2022. Aldaw ni St. Jude, so gabos tabing devotos ni St. Jude. May pagkakataon po na makapagpasalamat lamang sa iyang intersesyon asin maghagad nin tabang. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday sa nagseselebrar kan kompleanyo ngunyan. Nag-iimbitar man ang tingog kan banwaan mag-iriba-iba kita sa good alas 10:30 an pagkaudto. Sa pagikan pagburutwa nin mga informasyones dyan sa palibot. Katuwang taan news team sa Tercer Distrito si Compadreng Jimmy Nasalita. Sa First District si Pading Jomar Bien. Digdiman po sa Segundo Distrito Tarabang-Tabang, Albay District, Dalaga, Legazpi area, Sur asin Norteng Partikan Legazpi. Pading Al Armario si Luwens Barcena, Joshua Bino, Buda si Angel o kaya si Ans Galero. Sa Manibelan, sa muyang piloto sa Mubil, si Henry Deboy Mata. Technical control, siya nagpapaluwas kan broadcast mi sa mainstream media, sa traditional radio, sa AM band. Technical control sa kuyang co-pilot, Compadreng Nal Baldo, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Pading Nal Baldo, siya man po ang nagkukuti-kuti kan mga gabos na kaipuhanan dyan na gibuhon tanganing ansamuyang broadcast. Madangog po sa radyo, region-wide, in full, 10,000 power watts, imaging sunasaluwas po kan Kabikulan. Siyempre, sa newsroom, agarog kay ni nagsusubaybay, walang mintis. The man with an eagle eye, pagabot po sa mga baretang hindi marites, baretang may sustansya. Igwa po nin epekto sa satuyang pagbuhay-buhay lokal, maging individual o kaya bilang sosyudad o nasyon. Sumada lokal, News Manager Mardela, pati na po kan mga bareta national, international. News Manager Mardela is the name. Sa production, ang samuyang anghel, yaon po dyan, sostenido, Angel Mustasa. Sa IT, sindaman ang nagbo-broadcast po, nagpapalusot kan samuyang broadcast sa internet worldwide. Sain man na parte po kan kinaban. Sagkod yan duman sa Ukraine, sa Russia kon da ipinutol ni Yudi Putin sa internet. Dangog man kita duman buda nahihiling. Yaon dyan si Richard, buda si Tricia. Worldwide po yan na broadcast mitabi sa internet, sabay sa radyo, region-wide. DZGB News Online,
Tapos sa YouTube, DCGB Legazpi City, sagkod sa DCGB Apano. Good morning, hali digdi sa Pilipinas, sa gabos na mga nakaantabay, sa inman na parte kan kinaaban. Maki-share na sana ha, kan sa muyang broadcast, tanganing gulpian mapaabutan taning informasyon outside of Bicol, outside of the Philippines, sa inman na parte po kan sa tuyang universe. Ako po, si Pio Fernandez, ang sa inyo pong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Soltero, garantisado, pero praktisado. Soltero, garantisado, pero praktisado. Maray na agatabi sa Indo dyan kay Sir Edsel Guerrero. Buda kay Chu Henry Guerrero, Chatit Guerrero, dyan sa Macapa Corporation. Siyempre, sa Indong chairman, chairman of the board, si Don Caloy Loria, dyan sa Macapa Corporation. Mabuhay ka mo dyan, tabi. Sir Ato Lim, maray na aga, dyan sa Petron, Tap Gas Gasul, sa Daraga. Mabuhay man tabi ka mo dyan. Maray na aga man kay Alcalde Vic Perete. Buda kay Vice Alcalde John G. Hausyan. Nasa linya si Pading Jomar. What's happening dyan sa First District, Pading? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Riparang una pa rin. Pira, halos date na sanaan nagpaparasay-pasay na ayam sa mga tinampo. Anas nagkagarakudana. Iginarapos. Nakalawig. Ginarakudana sa mga ayam pa rin. Oho. Tapos, buro ka sana ang gate, mag-aga. Nag-agag buro ka sa gate. So ayam, iginarapos na muna sa poste. Kaya safe ka nang magmotor-motor na maski marabas, taday kang maliligis na ayam. Kasuorin pa naging efektibo. 12 semana na pa din. Tapos, garo dakulo na pambayad sa APEC, anas na may ilaw magaga nga rong. Abrido gabos na ilaw. Gustong Bukas sabihon. ang gate, nakakadina so ayam. Nakakadina. Gustong sabihon, naghahalat. Welcome everybody. Everybody. Iyo man kayo dyan sa second, Buda third district. Kasubanggi, duman sa Ligaw, buda sa iba pang mga lugares, iyo man so oro iristorya, igwa nga nining gusto na dang magkaturog, dahil nga yung pagpalso kanilaw mo na. Baka malapwasan. Tanakalista ka nga yan duman. O naman digdi sa Legazpi, so mga mga pigdududahan, mas kinasa lista, dahil nakaabot. Iyan sana. Ikaw na Kasod, nakaabot ma? sako. Ikaw na Pade, nakaabot sako, padi. Digdi sa Legazpi. Ika Kasod, ma? Colorado May ka niya. Dahil, siyempre, dahil nagkakabuton. Picture ba na ngayon dahil magpamalis siya? Nganing wala tuo ang pipe. Nagpamalis siya kaya. Sarong aking daraga, para dagitan kang ina kasod, ma. Pinuhian kaya so ayam dahil nakalaog. Nakaw sa luwas. Sabi na ngayon ikadina, huto na naman ngayon. Tapos na, huto na. Harayo na. Sabi na ngayon ikaradina iyan, nakabinuhian mo. Dahil ka man ngayon, nag-instruction ngayon mama na, may maagi palang ngayon digdi. Yan pa din, general situation mo niyan sa Premier Distrito. Habang nagrarani ang eleksyon. Nya. Mientras tanto pa rin sa iba pang mga barata, absuelto kan ombudsman, si Malilipot Mayor Rolly Volante, sa reklamo na ihinampang sa SAIA, may koneksyon sa aligadong corrupt practices of public officers, saka government pagpayudar sa government procurement reform act, pati naman great misconduct
initabi pa de, na nakapalaman digdi sa 21 pahinang desisyon kan Office of the Deputy Ombudsman for Luzon. Ang naunambitan na desisyon na naresibi pa sa nakasodma kan opisina kan alkalde kan Malilipot, Oho. nagugat sa reklamo kan sarong nagangaran na Emmanuel Villador kan Setyembre 2018. So ang kasong isinaangat matindi, corruption, buda grave abuse of authority, The grave misconduct grave misconduct, saka pagbayular sa Government Procurement Reform Act. pagbalgar kan sistema kan bakal nin kan makagamitan kan gobyerno. Oo. Alagad, ang gabos na reklamong pinagampang ni Manuel Villador sa Office of the Ombudsman, ibinasura kan Ombudsman, Deputy Ombudsman, particularmente ni Ombudsman Cornelio Sumido, Deputy Ombudsman for Luzon. Sa 21 pahinang desisyon, pinagunambitan kan nagrereklamo na durante kan termino ni Mayor Rolly Volante kan 2010 hanggang 2016, duwang term initabi pa de, ang munisipyo da kan Malilipot nagbabakal nin gasolina sa gasoline station na pagsadiri ni Mayor. May gasolina ba? Bakit may gasolina naman hanggang dyan si Mayor? Igwa, so RB ata yun, Flying B. Aha. Pinagsabi kang nag-aaligar na sa loob kan duwang term ngayon ni Mayor Rolly Volante, nakipagsabuatan siya sa nagkaperang opisyalis kan lokal na gobyerno para magbakal nin mga krudo o gasolina ali mismo duman sa diesel station na pagsadiri kang alkalde. Kaya ba yan sa mga obligasyon na ang iba dangan apuwer kan so direktang pagbakal pigpaagi sa reimbursement asin sa petty cash. Gusto sabihin, pig-aligar niya na so mga service vehicles kan lokal na gobyerno kan Malilipot, duman pipagbakal ni alkalde sa sayang gasolinahan. Roger, on that, kuminabot na sa total na 1 million ang na-i-disburse kan lokal na gobyerno kan Malilipot sa pambaya duman sa mga gasolina. Alagad sa desisyon na ipinaluwas kan Ombudsman, ang desisyon iyon ipinaluwas kan April 22, 2022, pero ngunyang pasana naresibi o kasama pa lang naresibi kan opisina kang alkalde, sinabi di kan Ombudsman na kaya sa digin sa ultimo ni pare, all told niya, tadakulong ba kaya, nalawig ko na pahinet, kung ano mga paliwanag, Iyo. finding no competent and sufficient evidence to hold respondents liable. Respondents, tatulo pa di pala ng nakasuhan digdi o ipigreklamo. Si Mayor Rolly Volante, si Municipal Accountant Bernardita Pia, asin si Municipal Treasurer Lerma Bitas. Ang sabi digdi, all told, finding no competent and sufficient evidence to hold respondents liable, this office perforce resolves to dismiss the complaint against them. It bears emphasizing that an accusation is not synonymous with guilt. It is repeated that the one who alleges a fact has the burden of proving it. Yan gustong sabihin, dahil masustansya, dahil sabor sa mga akusasyon. Dahil ka man ngayang ebidensya. Oo, dahil ebidensya, balok bagi. Dahilan ngaya, ang mere allegation is not an evidence. Yan, bako yan ebidensya, ang aligasyon. Allegation man sa ngayon, reliance on mere allegations, conjectures and suppositions will leave a complaint with no leg to stand on. It would hold water. Dahil may makatindugan ta puro masarang allegation dahil ka man evidensya. Kaya sa pinaka-ultimo, wherefore this office resolves to letter A, dismiss the complaint for violation of Section 3, E, H, and I of Republic Act number 3019, so Anti-graft. corrupt practices sa public official Iyo. against Rolly Volante, Bernardita Villa, and Lerma Bitas, targeted as so kaso ini so number kang kaso. Letter B, dismiss the complaint for violation of Republic Act 9184 against Mangirari sa tulo, so Government Procurement Reform Act ini. And letter C,
dismiss the complaint for grave misconduct kontra manggilari sa naunambitan na tuto. So kasong pigbabantayan kan mga taga-malilipot kung pagka 2018 kadisang atin nagluwas na kasurma, na-receive na kasurma kan Office of the Mayor. So decision kan Ombudsman acquitted daing sustansya so reklamo sa Mayor kuda sa accountant asin sa treasurer ng munisipyo kan Malilipot. Ano daw ko kumpadre nyo bar kung igwa kang numero ni Alcalde Bolante mako ataning paig man ma-live talamang ano. I-forward ko na tabi sa mo pa de. Sige, tangan I-forward ni ko. makwanta. Aha, taimantang Yan pa diyan dagdag na barata, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya. Hali dyan sa luwas. Salat halaton kung na so text ni kumpadreng Jomar. Mako lamang so iyan na number ni Alcalde Rolly Bolante kan Malilipot ba ano? At ang aning makuanta man siya ning reaksyon kayan live ano? Pagkakabasura kan kaso na ipinagsangat sa iya korupsyon ano sa korupsyon buda sa grave misconduct kan public official asin iba pa pati so sa tesorero baga buda so accountant ano diyan sa Malilipot. Ibinasura po iyan kan ombudsman. Sige ta naipasa na sa ko ni pading Jomar so number bad lamang makaulay ta si Alcalde Bolante ano makwanta busy so linya dali saro patabi makuantanin pahayag si Alcalde Bolante ano. Oh, busy sayang tao. One more try kung ilawag ta na si Ands and within the program matry kitang ayan busy pa kay ang number ni Alcalde Rolly Bolante kan Malilipot. Within the program we'll try to get in touch with the mayor kan Malilipot manungod sa bagay na ano. Ibinasura kan ombudsman for Luzon so kasong ipinagsangat kasong korupsyon asin pag-aabuso, grave misconduct ning sarong opisyal asin iba pang mga kaso binasura tadai man po ni nagakandigong sustansya. Ang aligasyon basado sa korte, ang aligasyon bako yan ebidensya. Ang aligasyon, ang insinuasyon bako yan ebidensya. Kaya ibinasura itong so kaso na sinaangat na yan kontra kay Alcalde Rolly Bolante kan Malilipot ha. Nagkapirang taon man ini. Nagkapirang taon man ini pinagdangog. Ngunyan pa sana na-receive kan alkalde. Latest nagkapirang aldaw. Opisyalmente ang desisyon kan ombudsman. Ilaugtan na muna si Ans Nagalero dyan sa luwas. Ans, marain aga, go ahead. Marinaaga sa Pio, marinaaga sa mga palantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, handa na ang solid line ni Bicol Albay chapter sa gigibuong Albayanihan event para sa Lino o Lenny Kiko o Grand People's Rally sa Aga Mayo 6, 2022 sa Sawangan Park. Ang informasyon na pag-araman kan DCGB News gikan kay Provincial Manager Attorney Taiki Calya kung sa inkaibahan sa sendang grupo sa nasambitan ng pagtiripon kaibahan man ang iba pang parallel groups kung sa inpreparado na sinda sa pagtiripon na pupunan alauna ning pagkahapon. Sigun kay Calya, digdi piglalauman na mismo asin presente si VP Lenny Robredo, Senador Kiko Pangilinan, tropang angat ang mga magiging presente kay bahan man ang mga artista asin performer na nagsusuporta sa nasambitan ng tandem. Perang aldaw na sanang natadala na pagkampanya para sa eleksyon ang Albayanihan Grand People's Rally ang masirbing huring pagtiripon kan tropang angat sa probinsya kan Albay. Iglalauman na relibong mga Albayano na nagsusuporta sa Lenny Kiko Tandem ang magiging presente sa nasabing aktibidad. Sigun pa sa grupo, importanteng mag-atendir sa nasabing aktibidad ang mga Albayano para mahiling asinmadang mismo ang sendang pagsusuportahan na kandidato para sa sendang plataforma de gobyerno. Sa aga. Yes po, Sir Pio. Oras. Alauna ning pagkahapon. Lugar. Sawangan Park. In fact, nagdeklarar ning fiesta official si Alcalde Noel. Yes. Which is just but right. Kay puhanan na sa mga puntong ini, although igwa na nin more or less ang komunidad, igwa na nin desisyon kung sa bubutuhan, but isolidify pang todo
Yes, tama ka dyan, Sir Pio. Ipahiling pang todo yan and mag-exert pa ning effort kita na mga Bicolano, Albayano, Ligaspeño na maipahiling pa ang suporta makadagdag pa lamang kita makapadagka pa sa ibang mga outside mahiling ang suporta ta mahiling kan mga nasa luwas tibad lamang magkaigwan ning ripple effect man sa luwas. Tama ka dyan, Sir Pio, kaya sabi siguro man sa Solid Lani Bicol Albay chapter, sa mga rason, mayor na rason ko natin pinangaralan din ng aktibidad na albayanihan, iyo daw tangan na mailing ang suporta pagkasararokan mga albayano na masuportaran ang sarong Bicolano na nagdadalagan bilang presidente sa maabot na mga panahon. Oh, Jerto dat. Asa aga, alauna nin hapon. Yes, sabi Sir Pio. Sa Wangan Park. Yes. Roger Copia. Sabi Sir Pio, ang informasyon na may kinaraman sa gibong dakulang pagtiripon sa aga, tigdi sa syudad kan Legazpi. Kaya ba si Kuya Boy sa Mobile, Ans Galero, TCGP. Salamat tabian sa istorya hali sa luwas. May sarupang linya na paabot si Pading Jomar. Nag-ring ang baad lamang kuan lamang kita maundar ni Alcalde Bolante. Although di man kaya ako nagkakuan basta nag-upload lang kita. Sana po ma-pick up ni Alcalde ang cellphone and masimbag kita tabi sa tuyang upload nagaring po ang cellphone ni Alcalde Bolante kan malilipot albay. Sige. Most probably baka sige. Kunya kita text muna tabi good sige tabi ite-text ko muna para aning makakonektar kita taon-taon tawan tayo ning prioridad diba pa lalong-lalo na mga development digdi sa politika sa probinsya ning Albay. Ito po muna ma-text po muna kita oras Pilipinas sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty, after all days office, Sulitin ang araw with Beer na Beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Nagkakaisa na ang sambayanan. Ibalik ang mabait, ibalik ang magaling. JV Ejercito. JV good, JV good. Para sa bayan. Marami pa tayong good na magagawa. JV is the good one. JV Ejercito. Ibalik ang The Good One sa Senado. Number 22 sa balota. Political advertisement paid for and by Joseph Victor Ejercito. 1 Ibuna Street, Barangay Little Baguio, San Juan City. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? ibalik ang happy. Sumaya, ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Haloy na sa tuyay na nagsiserve. Buong pakaituin ng si Rolly Rosal. Ang segundo distrito, pinadabal ng maray. Itama ang presyo ng baybay sa albay. Dakul na nagilibo, dakul pang magigibo. Rolly, Rolly,
Rosal sa pag-asenso. Rolling, rolling, marhay na pag-gobyerno. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mayor, Mayor G, Mayor, Mayor, Mayor G. Geraldine Rosal, Mayor, Mayor, Mayor G. Sa dati sana, Mayor, Mayor, Mayor G. Number 3 sa balota, Mayor, Mayor, Mayor G. Padagos kan, pagpuswag kan syudad. Simpleng babay, mabuot maaasahan. Padabakan senior citizen, asin kababaihan. Nagpakusog kan negosyo sa satuyang banwaan. Programa sa salud sa iyang tinutukan. Lying-in clinics, mga harayong barangay. Nagpakusog sa industriya, kag turismo. Ang bigas, pingunyan, maoswag asin tranquilo. Geraldine G. Rosal para Alkalde kan Legazpi. Numero 3 sa balota. Mga Legazpeño. Sa dati sana. Para sa Banwaan kang Santo Domingo, uya na ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas, numero 1 sa balota, sa tuyang iboto. Si Mark Aguas manliwat ang samuyang iboboto. Para Vice Mayor kang Banwang Santo Domingo. Si Mark Aguas makamasa, si Mark Aguas mahigoson, si Mark Aguas mabuot asin makatao. Si Mark Aguas ang Vice Mayor ko. Botohan ta, kay Mark Aguas kita. Sa Banwaan, nakatabang na. Kay Mark Aguas, sigurado ka dyan. Sa giraray mga tugang, sa tuyang iboto, Mark Aguas, numero 1 sa balota, ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas. Pirang mahalagang pagramdum hali sa COMELEC. Do not overvote. Dae po pwedeng masala. Ninhulita sa rong balota, sana man pwede sa kada sarong botante. Dae po kamong malipat bumoto nin party list na nakalaag po sa likod kan sa indong balota. I-check po nindo ang sa idong voter's receipt. Kung igwang sala, ipaaram tulos sa electoral board. Ako po si Chairman Saidamin Pangarungan. Inaangyayahan namin kayo na bumoto ng maaga. Pag maaga, iwas abala. Salamat po. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige po, welta na kita sa programa Tingog kan Banwaan. Nag-call na po tabi kasubago si Alkalde Rolly. And ngunyan pinag-redial ko na tabi ano. And nag-signify pa. O yan, mga tugang standby all units tabi ano. Nasa linya po ang Alkalde dyan sa Malilipot. Si Honorable Mayor Rolly Volante para po sa report na sa tuyang naresibi kasubago through Jomar Bien yan sa 1st District. Sir Mayor Rolly, good morning. Si Pio po, kan DCGB. We're on air sa Tingog kan Banwaan tabi. Good morning, Tabi, Sir Pio, and sa gabos po mga paraan, Tabi. Opo. Sir Mayor, ka-report pa lang ni Compadreng Jomar, so sa muyang koresponsal sa 1st District, ibinasura ka na Ombudsman for Luzon, so isinangat na kaso kontra sa imo for corruption and grave misconduct, tabi Mayor. How would you confirm, tabi Mayor? Confirm, Tabi yan, Sir Pio, kasuhapon nga nagpaisan ako kan sa kuyang council na ngaya Mayor, so sa imong yung complaint na ipinail sa imo kang 2018 pa, ngunyan minaluwas pa sa naso joint resolution kang Office of the Ombudsman na nagluluwas na dinismiss na tabi kang opisina kang Ombudsman sa complaint na laban sa Satuya then kay Municipal Accountant Bernardine Tabia and kay Municipal Treasurer Lerma Pitas. Ay, opo. So, initabi dahil sa sabi kang complainant na nag-violar kita kang Section 3 or kang Republic Act number 3/3019 and Republic Act 9184. Then yung saro naman is yung para sa grave misconduct. So, gabos tabi ni Sir Pio,
binasura kang opisina kang ombudsman. Ay, opo. So, personally, on a personal level, how does it feel na 2018 pa yun na ngunyan na dismiss na at last tabi, Mayor? Halay tabi sa totoo lang tabi, Sir Pio. Maugma siyempre kitang maray dahil nakuha ta so hustisyang tighalita ng pighahagad. Kasi ining kaso tabi na ini-final sa Satuya, gamos man lang tabi ni pangharas balubagi na sabi nga ni kang nabasa ko man so desisyon kang ombudsman. Wala ki mga basis or wala ki sustansya, ebidensya na para mas talagang patunayan na kita nagkasala. So, hali kitang nagpangaji kay ni Tabi Sir Pio na namatawang kita ki justisya. Sa wakas, binuwas manggiraray tabi ng desisyon ng Office of the Ombudsman. Opo. So decision ang sabi dainin natok, daing sabor, daing sustansya. Naluwas arukan tabi Sir Pio. Na talagang gabos man sa ng pangharas talaga ang ginido sa Samuyan Tulo. Iyo. Ugon mo. Yan ang ano so akusasyon duman tabi Mayor sabi sa pag-purchase daw nin fuel? The fuel na halay na tabi kita nag-divest kang negosyong iyan. Aramdaman ng batas mga tabi, Sir Pio. Halay na kita nag-divest bago kita naging mayor. So yan, nahiling duman sa pre-resultat ng mga dokumento, mga ebidensya na talagang gabos man sa na talaga pangraraot, para mas nanggaro siguro igiipon nila sa 2019 election bagatabi, Sir Pio, 2018 nila ifinay. Ang gustong sabihin siguro, garo takutong kita na dahil na kita magkandidato kang kahagang 2019. Pero naglansar magiraray kita baga, and sinerte kita tabi, Sir Pio. Now, itong gasolinahan in question dyan sa aligasyon is nag-divest ka na, dahil ka na dumanin kumbaga deber, dahil ka na duman. Dahil naman sabi kitang interest, wala naman kitang interest yan. Mabakal ko takong gasolina. Yo, sabi Sir Pio. Grabe ang mga malupagi, pagkarao talaga eh. Okay. So, with this na-dismiss ang kaso, anong assurance mo tabi sa mga taga-Malilipot na sa imong governance dyan is in good hands, tabi? Kasi bago magluwas tabi ni Sir P yung desisyon na ni kang ombudsman, grabe na sa social media ang pagkaraot nindan na ngayon sa kayor ngayon may kaso, dahil ngayon kung sakali giraray gumana yan, dahil magkakatukaw. Araw kaya ng mga pigbabariwas nindang mga bareta sa tuyang mga kaymanua. So kunyan, gabos diyan tabi tablado, gabos nag-backfire sa sainda. Dahil ang dokumento nagpapiling na gabos kauti ka ng itong sa mga garo bagay inutan na so proper authority, proper so korte mismo, so ombudsman na garo aram na nila so desisyon mo so kunyan na final ini na luminuwas na dokumentong ini, so kunyan talagang wala sing kay masasabi sa tao na si Mayor arog ka ini arugkaan. And in a sense, Mayor, siguro you will agree with me na ining desisyon kan korte, ebidensya na ang padalagan dyan na kwarta kan gobyerno kan Malilipot, day pinaglulustay, day pinagagamit sa sala. Totoo yan tabi, Sir Pio, sa totoo lang nga ni. Kita nga ni, saro kita sa mga awardee na tinawang kan Department of Interior and Local Government sa itong susilog. Good financial housekeeping tabi. Saruan man lokal na gobyerno sa tinawang kan DIT. Sa Albay siguro mga lima lang siguro munisipyo ang nakareceive kay ni. Gustong sabihin, malinig tabi ang sa tuyang patalagan sa Panuanta. Opo. Kung nigwa kang mensahe dyan magatabi sa Malilipot, sige, taon kang pagkakataon tabi, Alkalde. Dahil naman tabi siguro, Sir Pio. Maugmana kita kayo. Ang agadon tala lang sa tuyang mga kaimanuan na magboto sa maabot na Mayo 9 base sa konsensya. Kung sisang gusto nila napupusuhan. And sa iling ninda ay matao sa indaki so servisyong totoo.
Yan ang gusto kong kuhan. So, mangyari sa maabuto na Mayo 9 sabi. Opo. Mayor, salamat din maray sa oras. More power and keep safe tabi. Sir Pio. Okay, salamat. Salamat po. Likewise, mga tugang si Mayor Rolly Volante nakahuro niya to. Reaksyon niya duman sa pagkakadismiss kan kaso na ipinagsaangat sa iya kanakaliis pang mga taon. Ano? Sige, thank you so much Padingnal sa akobudar ano, and diretso muna kita Padingnal dat ang aning ibiyo tanalagudan. Sandali, may tawag ha. Ano ba to? Nag-miss call. Sige, diretso ka ni storya. Dumang kita sa Tercer Distrito Canalbay. Kumpadreng Jim, what's happening ma dyan? Sandali, Pading Jim, inaayos silang yung connection ha. Sandali muna. Anong advice pa di ipasok natin si Al muna o si Pading Jim? Pading Jim, standby muna ha. Tapig ayos yung connection. Digdi muna kita sa Segundo Distrito Canalbay. Pero sandali, standby all units na may nag-upload. Ano da ini? Sige ang missed call. Ini pong nag-miss call na 847. Kung urgent po yan, pakisabi kung urgent, kung emergency or what tabi, tas igen missed call mo po. May mga reports kami papalaogon tabi. Ano, sandali muna. Pading Jim, inutog ko si Kumpadreng Al ha, tapig ayos yung connection ni Pading Jim. Kumpadreng Al, maray na go ahead na tabi. Yes, maray na tabi. Padi pa moro-monitor nangunyan. Ang duwang kampo politikal digdi sa Legazpi manungod sa paipit. May informasyon pa may informasyon na sa sarong grupo nagpaluwas na nin paipit, pero duman sana sa mga hararayong barangay mo na Pababa na aligadong so paipit iya una hold sa nagkakapirang barangay leaders. Ang sarong aldaw pa irinilis gaalat sanaan ko signal ko no arin ini i-release sa indang barangay 2,000 pa di 2,000 sa tuyang nagkakampirang mga sources pero pararayuan informasyon na kukuhata na 2,000 mananggad 2,000 ha? 1,500 sa dua package governor and mayor. Yan ang breakdown. 1,500 300 sa vice mayor, tigsang gatos ang duwang kagawad na suminabay naman sa package. Igong kagawad na suminabay sa pakete. Kaya bali 2,000. Bali 2,000. Yung yan ang pero may iba daw ibang lugar na susabay igo ki 200. Ako puro palario. Pero ang generally ang informasyon 2,000 talaga ang package. Bata ko na ito bako sana itong sa partner bako pero igong suminabay na vice mayor mo na nagkapirang kagawad. Duwang kagawad. Matindi ha. 2,000. Matindi. Iyo yan pero so ibang kagawad kanag-kanya-kanya tabi pa di. Igwa na baga nga ni nag-distribo. Iyo, ini konfirmado talaga ini so naglain-lain man ta. Malangani ako nakakapot na kan 40 pesos. Naduwang bago ko na 20. Dahil daw tinabas. Dahil man gayon. Dahil man gayon ta. 40 na sa nga. Tabasan mo pa. Naka-stapler pa dito. Binuksan ko so stapler. Duma pating stapler. Ibong-ibong. Sa ko nga ni may nakainging susay ika nga pigdudang ka nga dumang ka nga sa ibong. Dahil ka makareceive. Ano ba daw? Iuli kon sa ina ko ma-receive ko. Ano? Iyos anang kita. Kung duman ka sa ibong, dahil pa man sa ibong pa di. Oho. Kaya nga yan, i-monitor taman nga nito. Paano yung kita nagpo-monitor man, kan paipit na nito. Negative pa, dahil pa kung nakuko ang ebidensya sa ibong. Mabaha yan pa di.
Mabahaya, mabuhos yan. tarog ka ni Ribo na baga nagluwas. Matindi. Kung totoo man ini manangga. Grabe, Pero pareho ang informasyon pa de. Bago sana sarukan informasyon ako ata. Gulpin ng informasyon Yan. na talagang 2,000 ang package kan saro. Iyo. Kaya anyway, pigabangan taman mo niyan sa sarong grupo. Talagang expected na ini pamuro-muro ni Torsinda. Sagol sa aga, Sabado, lalo na pag Domingo. Igo yan ang sistema kampadi. Ani bakan, minarelease mo na nagkapira. Kung magapadaraw, pakati. Aram kung may second wave yan. Tapos, tatampadan man yan, and then igo pa ning second wave aning kaso. Diskarte yan, Sinda. Sige. Kanya-kanyang diskarte. Okay, sige. Anyway, tayo pa din yan ang update. Tigli sa luwas. Alor Mario, thank you. Salamat kumpadreng Al sa istorya. Gunmuan 2,000. Pakete da. Kung 5 ka mo sa harong, may 10,000 ka. Kung 7 ka mo, sus Mario Joseph, 14. Tama, 14 ba? Sa 2,000. Talaga na. Makabakal ka ng frigidaire. Makabakal ka ng refrigerator. Dahil nga na ibakal tulos. Tamalisyahon man. Nasa linya si kumpadreng Jim. Pading Jim, okay na ang linya. Go, go, go. Yes, salamat Tabi Pade. May buminagsak na tinampo sa barangay Nablang Bulod. Kainagihan ki magabatono na truck na may kargang mga baybay. Nako. Dahilan ta iguanin na patrabaho sa inutan pang maray kan Nablang Bulod. Natural, di mga ragi sa iyon ang shortcut. Anda patrabaho, dadarahan ka na mga baybay sa barangay Estrella, sakop na kan Hubilyar. Estrella kan Hubilyar. Pero so, na disgrasya, digdi sa Nablang Bulod. Kan Hubilyar, kan na Piuduran. Piuduran, aha. Oo, yan, nagingawa kita na makontakan barangay Kapitan na G. Romobio, na kontak niya to ta dipig dadalaga na nindangon yan sa running hospital, so driver and painante. Na nangyari kay ni Tabi Pade, ang disenyo kan sa indang tinampo, bako man sa mga magabatan, sa mga barangay roads man sa naine. Ang question, dahil man ibang agihan, digdi nagaragi, ta igwa nga ninin project duman sa sakop kan Hubilyar. Roger. Ito palan, kay inaso irarom, naulbot so kuhan so tinampo hampas sa kilid buminarubalintok sa truck bababa sa hampas yan nako yan pinapatabang na kita kay Kapitan kuhanon sa mga pangaran kanduang biktima pero medyo estable man sa paghiling pero sabi so driver an medyo may date na problema dangugunta si Kapitana Jero Mobio sa pagkipag-ulay niya tungo niyan Tabi Pade. Bukat na yung hanggang truck yan sa barangay Nablang Bulod. Ito din mo din ako sa hospital na din ako to sa pinantigilan sa driver. Ano ay mga pangaran ka po ng kabila ko Hindi ko pa po nakukuha sa bigay-bigay ko ito sugat ka. Driver and finance man lang yan. May karga po yan ng karga contract. Bye po. Anong susunod ka lang? Alam ko man sabi mo na nag-door ruling sinda ko no. Oy, susalo ko sa sumagpakan ganito Okay man po manistipol man sa gawa ka to. Ito man po dito payo nung tulong ka okay man. Ito ka doon sa lugar? Opo. Medyo to ka din. Nag-stop daw siya sa medyo kabahan. Tapos nagtanarang yun. Rumaruman yun. Nagtubah na dito din sa tinampotan. Medyo may kaya ito. May ipagsiraro. Gusto ko sabi yun. Bumanagsak sa tinampo. Opo. Buminagsak na. Nakatimabulgagan sa tikarga ng bagyo niya. Nag-stop siya para mas mangambyo daw. Oo. Ano yan ang tinampo? Ano na po yun? Pati di rin nagkakasunod niya lang ginamit bardown. Ay, magpapatrabaho po proyekto sa inutan. Ayun po, ako po nila kaso di po nagkakita. Nagpapatrabaho po proyekto dahil kang Nablang Bulod dinudigaan. So, I do not take
road muna. Tuwaling, yan na tabi pa de. Na istorya na ron pag so portion kan tinampo alternate road sagod ng iyon na ito diretsong na hungkang duman sa hampas ta magkakatunon so karga mga baybay nadadarawon duman sa proyekto sa Estrella Hobilyar. Kampag rampahog kang tinampo, suminabay so truck Nag-rolling. Nag-rolling na so truck. Taon-taon tabad, makakuha na sa pangaran, may kuha niya to, may paabot sa mga tagantabay kung sa irisay ito, igwang informasyon na sabi mga taga-ginubatan ito tabi pa rin. Pero ano ang initial informasyon, conscious man itong so driver Conscious man, pero busi na so kuhan, maduguan so saro, payudas tama. Piraan lunad? Driver and pinanti man sana. Adwa, sige. Okay, so dyan tapad makakuha niya to sa pangaran, antabayan na lang kan sa to yung mga parantabay digdi sa DCGB. Jimmy na salita din si GB News. Thank you so much, kumpareng Jim. Day magpugtas developing story sa rong truck na suminabay sa pagrampahog kan pinag-agihan na tinampo nag-rolling dyan sa may barangay sa pasiring dyan sa Piduran ruminampahog tabi ang sabi duguan irido so mga pinantes dyan sa nasabi ng area day pagpugtat day magpukna tabi developing story pinagsubaybayan kan sa tuyang koresponsal sa 3rd District si Pading Jimmy halawig ang hanap buhay masunod budan mga bareta. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Sa aking mga kababayan, sa Mayo 9 ay gaganapin ang isa sa pinakamahalagang halalan sa ating kasaysayan. Kailangan natin makiisa sa halalan. Ito'y sagrado nating pananagutan sa ating bayan sapagkat isang mahalagang sangkap ito ng proseso ng ating paghuhusga kung sino ang mamumuno pagkaraan ng pilihan. Sa darating na Mayo 9 ay kailangan din po natin maging mapagbantay sa ating mga boto. Protektahan po natin ang ating naging desisyon at huwag po nating hayaan na ito'y muling nakawin sa atin. Maraming salamat at huwag po nating makakalimutan na sumunod pa rin sa mga health protocol at nasa panahon pa rin tayo ng pandemya. Bongbong Marcos po, numero 7 sa balota. Political advertisement paid for and by Ferdinand Bongbong Marcos Jr., 31 EDSA Mandaluyong City. Nata si Governor Al Francis Bichara man giraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silensyo pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sana kaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Glenn Casulya, para konsehal sa Siyudad ng Legazpi. Glenn Casulya, numero 11 sa balota. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kaidto, kung ano-an ani, iyon na sa nambenta. Alagad, sa umasenso sa kabuhayan program ni Ma'am Lenny, sagkot processing as in marketing, pigtutukdo. Negosyante na ako ngunyan. Ang target ta para sa bilog na Bicol, sapat na kuryente sa kada harong. Kaipuhan ang tamang infrastruktura na kaya ang anumang sakuna. Lenny Robredo po. Sa tabang mo, dakol na kitang nagibo. Sa boto mo, dakol pa kitang magiginibo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamdo, laging handa, Quezon City. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok, ang BMEG Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromhexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Sa tulong ng BMEG Integra Tri-Fast, may tripling panlaban ang alaga nyo sa sakit. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Para board member kang Segundo Distrito nin Albay, ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Albay, mag-iribanan, giraray kita. Ngunyan na maabot na Mayo 6. Alauna nin hapon, sa Sawangan Park, Legazpi City, para sa Albayanihan. Albayanihan Grand People's Rally para sa tropang angat. Iban pamilya, barkada, asinan bilog na barangay, tamabuelta, ag sa tuyang mga katropa. Albayanihan na, igana tanay ni. Panahon ngayon, dapat sigurado. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kaidto, kung ano-an ani, iyon na sa nambenta. Alagad, sa umasenso sa kabuhayan program ni Ma'am Lenny, sagkot processing as in marketing, pigtutukdo. Negosyante na ako ngunyan. Ang target ta para sa bilog na Bicol, sapat na kuryente sa kada harong. Kaipuhan ang tamang infrastruktura na kaya ang anumang sakuna. Lenny Robredo po. Sa tabang mo, dakol na kitang nagibo. Sa boto mo, dakol pa kitang magiginibo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamdo, laging handa, Quezon City. BHW, Barangay Headquarters ang party list. Laging nakaalala yung anumang krisis para sa ating mga bayani hanggang wakas. BHW, kasama nyo. Kasama nyo. Sa man sulok ng Pilipinas sila'y mapatpat. Ang pagtulong ang tangi nilang prioridad. Subok na sila sa paglilingkod sa ating bayan. Kalusugan mo'y kanilang aalagaan. Luzon, Visayas,
Nata si Governor Al Francis Bichara man giraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silencio pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud asin infrastruktura. Pigtutuga pa sa nakaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Nadakula na natabangan niya, mahigos sa pagserbi si Bobby. Ang servidor na tulay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yes, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Shano Mall. Yes, Shano Mall. Yes, Shano. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Padagusan pag-ani o na nag-aani nin suporta ang kampo ni Vice Presidente Leni Robredo para sa iyang kandidatura sa pagiging presidente sa gigibuho na eleksyon sa Mayo 9. Pinakabagong nagpahayag nin suporta ang haros sa 250 mga estudyanteng Pinoy, alumni asin researchers hali sa United Kingdom Universities. Nagperma sindanin pahayag o statement of individual support para sa kandidatura ni Robredo asin Senador Kiko Pangilinan. Ang mga nagperma hali sa 60 universidad siring sa University of Oxford, University of Cambridge, London School of Economics and Political Science, University of College London, Imperial College London, King's College London, Queen Mary University London, asin University of Edinburgh. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Para sa dekalidad, asin naabot kayang bulong, mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Para board member kang Segundo Distrito nin Albay, ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo? Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyo mga suking tindahan. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kaya yung vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go! Angat Pinoy, ang sapulya katuwang sa hanap buhay asin kalusugan. Angat Pinoy, ang kusog asin boses kababaihan asin kabataan. Angat Pinoy, ang alalikan, mga senior citizen. PWD, OFW, kasurug asin mataba. Number 71, digdi na kita sa Angat Pinoy. Number 71, basta party list sa Angat Pinoy. Angat Pinoy Party List, number 71 sa balota. Angat Pinoy. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik ulit. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa probinsya kang Albay, uwi na si Vicecob Edsel Gregs Lagman. Numero 2 sa balota, giraray sa tuyang botohan. Vicecob Edsel Gregs Lagman. Numero 2 sa balota. Kaya iboto ta, Vicecob Gregs Lagman na. Kung sa balota siya, iwat iboto ta. Tukang kay Gregs Lagman kita. Pandabaang para sira ang para uma, ang para gunting karpentero, driver la bandera, para padyak, para lati ang para kopra, mga senior malnutrition o single parents ka pa. Si Vice Gregs Lagman botohan, sa padagusta progreso asin sa kauswagan. Vicecob Edsel Gregs Lagman, numero 2 sa balota. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman
sa mga sumusunod na opisina ng PCSD: Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Sa satuyang padabang manito, iboto para Mayor Joshua Marida F. Mana programa pang salud na itao, pati pang senior citizens, asin ka, jovenesan ang manito, nag-asenso sa liderato mo, sa pagpadaba mo, asin tunay na serbisyo, ika ang pag-asa, masasarigan, laomon sa mong suporta, asin tiwala. Mga tagama nito, sa tuyang ibalik sa pwesto, Mayor Joshua Maridaep, numero 1 sa balota. Pay! Paano na nga ni magboto sa party list? Simple man siya na. Magduman ka sa listahan kan mga party list. Hanapon mo ang hugis itlog, katain kang numero 18. Asin luway-luway mong isi. Numero 18? Iyo, basta tandaan mo. Sa rusanaan pipiliun mo. Dahil pwede ang 2 o 3. Dapat numero 18 sana. Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. This political ads paid for by ang Bicol Party List. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. How are you, Legazpi? Narito, Alex Jau, ang idol natin. Ikaw ang counselor na ninanais ko. Idol Jau, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legazpeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Ikaw ang counselor na ninanais ko. Idol Jau, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legazpeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Kaya sigurado with Idol Alex Jau, Legazpi will be fine. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legazpeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Paano kung malinis ating gobyerno? At bilihin kaya na ang presyo. Gaan ang buhay. Escudero, sigurado. Sigurado may direksyon. Sigurado may solusyon. Escudero, sigurado. Cheese Escudero, number 25 sa balota. Numero 25 sa balota. Iboto, Senator Cheese Escudero. This political ad is sponsored by TRCC for Senator Cheese Escudero. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Bultadahan ta, kumparing Jim, what's happening na pading Jim? No, sandali, napigay isang question. Pade, go ahead na. Yes, pade, pinagtatahi na mga nabusing lugad sa payo kan painanti driver. An driver, basado digdi sa pinaabot sa to yung pangaran ni Kapitana G. Romobio kan nablang bulod Piodoranta kay ba siya mismo
kan idalagan sa ospital sa Piodoran. Ang driver na kuha sa pangaran na Jonathan Bungol. Jonathan Bungol. Porokdos Mulad Bukad Grande Ginubatan. Porokdos Mulad Bukad Grande Ginubatan, driver. Painante Patrick Sarsia. Patrick Sarsia. Dahil garing sa mga edad, taga Mulad Bukad Grande. Parehas Mulad Bukad Grande tabi pare? Roger, sign sa mga tama ni kan driver, over. Dahil naman para describe sa toya, basta sabi ni Kapitana, stable man, so kamagtakan ka na conscious man parehas tabi pare? Roger, di conscious, establish so driver and pahinante na naon ng bitan ta sumapagngarang ka sa bago, over. Kung nakantabay sa mga kapamilya kay ni Oto na pinagpapigasi-kaso na mismo ni Kapitana, yaw na sa ospital na Dua. Roger, sign na ospital, kumpadre. Sa Piodoran tabi pa District Hospital. Kumbagaan ipinaglapat man sa nangani is first aid. Taba ko man na seryoso. Baka man. Okay, sige. Yan. Yan, understand to tabi pa sa iba pang istorya, padagos pang pinimbestigaran mo niyan kan litrato kan Bureau of Fire Protection, digdi sa Banuan kan Kamalig. Nakasulong nangyari ka sa Banggi. Along National Highway, sakop kan Barangay Kabangan, Kamalig, Barangay ni Kapitan Kaloy Sases. Lutuan ininin si Charon, alagad basado sa investigador, digdi sa Bureau of Fire, particular si SFO3 Aljon Bibar. Sinabi kani, ongoing pa ang sa indang investigasyon. Likodan na porsyon kan edipisyo na sulo, mixed light and concrete material nasulong istruktura. Dumad sa barangay ni Kapitan Kaloyski na Sasis. Kaloy Sasis, Kabangan. Firewall, maray nga nita firewall, may firewall. So ampangan duman sa mga kaharungan, kaya dahil nakakunayap so kalayo, dahil nakaluwas tabi pa kaya duman sa na-contain sa compound kan pamilya ni certain Michael Gutierrez. Pamilya ni certain Gutierrez, Gutierrez, certain Gutierrez. And lutuan ini para gibo iniki pamuso minbidi ni digi lutuan ki si Charon tabi pare. Pabusi ki para gibo ki Satsaron. So dai pa maintindihan ngo niyan kun piraso anoan mo sa inag natural kalayo pero so ginikanan dahil pa ma-establisher ko mananggad na tanag boto aso kalayo mga alas 11 ka sa Banggi. Sige. And so damage estimate damage sa god sa ngunyan nasa area pa nga ni so sa iyang mga tropa at nasa pag-assess kung piraso damage. Pero ang importante tabi pa di dahil manin na buhay na nadanyaran o nakolgan sa nasabing kasulo. Nag-responding mga Bureau of Fire, natural so Kamalig BFP, Ginubatan, Asin, Daraga. Sige. Mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jim sa dagdag na istorya lidyan sa luwas. Kapunanta daw si Kapitan Kaloy, si Kaloy, pagribata. Dali tanganing makonta. Kung ano ng development kaniyan, kung ano man ang ganso. Number you have dialed is incorrect. Pinagpo na nakang kalayo kan kasulot diyan sa iyang barangay. Kung igona ni Number you have dialed. Nakasubangi ini nangyari baka lamang makwanta kung igona ni nakaabot man saya bilang kapitan. Yun nagre-ring ang cellphone ni Tata Kaloy, ni Kapitan Kaloy na Sasis. Ay, Kapitan Kaloy, maray na aga. Hello, good morning. Kamusta? We're on air sa Tingog kan Banuan tabi mga tugang si Kapitan Kaloy Sasis kan Kamaligaw po. Ay, Tata Kaloy, Kapitan. Good morning pare, good morning. Oo. Sulo diyan sa pinunan managadakang kalayo tabi? Actually itong nangyaring kasubanggi kasi ini factory ini kan si Charon. And then naggalas nga ni kami kasi before ang classification kan kay ini is lang repacking bako talaga lutuan. However, based duman sa initial na nagpunang kalayo duman sa mismong piglulutuan. Sa piglulutuan. Ita napapul kami bilang follow-up na sa naman tabi Kapitan Kaloyski siyempre kamo naghapot-hapot man dyan. Maaraman ta kung what so pinunan kang kalayo. Sa lutuan pala. Sa lutuan. Sa lutuan mismo duman medyo man so although sa rong compound sinda pero so
presidential kan iyaw man sa laog, pero tuman mismo sa lutuan ng poon. So, paano ang pag-handle kan barangay? Taan basado sa pahayag mo tabi, Kapitan, repacking, and then nagluluto pala dyan, over? Kasi before, aloy mi na yan na pinapod sa barangay, and sabi ninda, wala naman ki nagluluto na dyan, tigre-repack na lang. Iyo ang ninda. And so first na kadak na miki inspection sa inda, paralyzed na itong lutuan talagang ninda. Pero nagnalas kami ay ning arog ka ito. So ngunyan, mga personnel kanan actually yaon dyan sa area nagkakandak pa ning investigation sa Bureau of Fire. Sa Bureau of Fire. Anong satsaron nga niyan tabi tatakaloy tabi, Kapitan? Ano po? Anong sitsaron nga niyan na pigo kaninda? Sukropik sitsaron. Sukropik. Opo. Marita dayo man yun na nabuhay tabi kap Daiman, pasalamat kita daiman ki sa mga empleados nagpakaluwas man tulos, tapos sa mga bihikulo ninda, although may mga nasulong bihikulo sa laog. May nasulong bihikulos? Oo, sa laog mismo. Anong klaseng bihikulo? Gari sarong multicab, uda sarong pang uban garito or pick up. Ay, nako, sus Maria. O di sige tabi, Kapitan Kaloy, nagbaka sakali kami tiba lamang igwang info na sa Indo with the development matap kasubangya nangyari. Kung may nagbuto na ngunyan, kung ano sukaw sa kalayo. Well, anyway, i-contact na lang sa Bureau of Fire yan tabi, Kapitan. Ayo po. Actually, yaon sindangon yan dyan sa area mismo. Nag-conduct pa ng investigation. Opo. Sige tabi, Kapitan Kaloy, mabuhay ka. Anytime tabi, Piyo, salamat na maraming. Thank you so much mga tugang si Kapitan Kaloy Sasis kan kabangan kan kamalig. Nakaulay tangon niya na pagkaaga. Report pa dyan sa luwas bago kan mga istorya. Siyunta si Joshua na Bino. Joshua, go ahead, good morning. Good morning tabi Sir Pio, good morning man sa tuyang mga paraan tabay. Para sa dagdag pa niya nga impormasyon, igtawan linaw ni Bicol University President Dr. Arnulfo Mascareñas ang nainot niyang sinabi kung sa insigun sa iya, day mo na ninda tutugutan na magsabay ang mga magurang sa face-to-face graduation. Alagad nyo niyan sa entrevista kan DCGB News, nilinaw ni Dr. Mascareñas na tutugutan na ninda ana one parent per student pag abot ka na graduation. Mientras tanto, sigun sa nainot man na sinabi ni Mascareñas na ang mga bakunado sa na kontra COVID-19 ang tutugutan nindang magsabay sa graduation kung kaya dara kay ni nagkapira sa mga estudyante, mga magurang ana nahadit ta sigun sa inda paano man niya sa mga day pa nababakunahan kung kaya dara kay ni Sir Pio sinabi ni Dr. Mascareñas na dainin dapat kahaditan ta sinda magibunin paagi na ang mga day pa nababakunahan kontra COVID-19 makasabay man garay sa pigalat halat talaga nindang face-to-face graduation. Ang initial na plano papapresenta raw na sa nainini na negatibong RT-PCR test. Ana face-to-face graduation tabi Sir Pio, kumpirmado ng gigibuon sa 19 kan Hulyo, alagad ang mga nasa main campus lang ang mga masabay digdi. Kumpuesto ini kana East Campus kung sa ini yaon ana College of Engineering, Institute of Architecture and Design as ina College of Industrial Technology. Kasabay pa digdi ana West Campus kung sa ini yaon ana College of Science, College of Nursing, College of Arts and Letters, IPESR as in College of Education. Dagdag pa digdi iyo ana Daraga Campus kung sa inyaon man ang College of Social Science and Philosophy as in College of Business, Economics and Management. Yuta di iyan na mga kasarabay sa graduation sa July 9. Mantang ang mga satellite campuses arog ka na Pulangi Campus, Tabaco Campus as in iba pa magkakaigwaman sindani na separadong aldaw in face-to-face graduation. Joshua, yes, ang graduation ceremonies face-to-face July 9, anong oras? Paani natin ang eksaktong oras tabi Sir Pio, pero kumpirmado July 9 tabi ini. Sain ko kundusiron, over? Diyan tabi Sir Pio sa main campus kana Bicol University. So igo dyanin so dati na, so nakatuodan na area talaga. Now, i-qualify ta itong sa mga bakunado, ano yan, dapat complete dose sagkod sa booster o so naka first dose, second dose lang o ano tabi? Dahil pa yan na kita na konkreto nga impormasyon dyan Sir Pio. Alagad sinabi lang ni President Mascareñas bakunado kontra COVID-19 lang po Sir Pio. Iyota dapat i-qualify ta kung first dose lang kung pwede o second dose pwede o so nakapa-booster kung arin ang pwede duman o ta itong so dahil bakunado very clear so policy na ma-representar lang nin
negative na resulta sa RT-PCR. Bakong antigen na RT-PCR. Yes, Sir Pio. Initial yan na plano. Okay, Sir Pio, now so sa mga magurang, sarong magurang lang. Yes, Sir Pio. Dati, so nainot niyang sinabi, dahil mo na rin magurang. Alagad mo yan, since medyo nagturos-turos naman daw po, Sir Pio, ang restriction, yun na po yan, sa indaman na gigibuhon. Iyo, siyempre kasabay dyan sa dapat bakunado, sumagurang. Kaya lang Yes, dahil nakakwalify kung anong klaseng pagkabakunado, first dose, second dose, o may booster. Ari ang papalaogon ninda. Yes, Sir Pio. For follow-up tabi yan, Sir Pio. Sige, para sa sige. mga paraan tabay. Sige. Okay, yan tabi, Sir Pio, mga impormasyon na sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Salamat po kasay do pagantabay. So istorya po kana dalaga na digdi sa politika sa probinsya ning Albay. Sa aga na lang po tabi no ta Huwebes ngunyan hapon day akong programa pag Huwebes. Sa aga na lang sa Tingog Kanbanwaan. Hopefully may makahurong kita na mga personalidad na nagralataw darakulang pangaran na persona na naglalataw po sa istorya politika digdi sa probinsya ng Albay sa Agatabe. Ini just to clear things for the public. The public has the right to know bako sa pag-discredit sa sarong kampo ng politiko, bako sa pagpabor sa sarong politiko, hindi pure plain information lang po kita ha. Salamat ka sa inyong pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.